Alors, le septième point, c'est la sélection. يعني أصلية رئيسة الرابطة. Et au déroulement loyal au grand public. 16e point. L'implantation. باش يكون un but juste عليك عليه c'est bon. النهار. قريب 30 سنة وانا في الرياضة الميكانيكية. Donc c'est vrai quelque part هاد الايامات مع شوية اللي صرا شوية في الفيدرالية كاين شوية مشاكل. ان شاء الله انا avec l'approbation de l'assemblée générale on va essayer de régler. Bon هما c'est pas de gros problèmes ولا ان شاء الله on va essayer trouver un terrain d'entente باش نريغليو شوية المشاكل هادو اللي راهم عندنا في الفيدرالية. L'élection هذه l'AG élective جازت يعني بالنظام والحمد لله تاقوا فينا les membres de l'assemblée، يعني j'ai eu 27 voix. وقلت ثاني كل شيء مبروك الرئيس تاعنا كريم بن حميش، وان شاء الله on va relever le défi هذه ان شاء الله. Maintenant ما علينا غير نجتهدوا ونقدموا كاع واش نقدروا. Moi de mon côté je vais essayer d'apporter يعني le maximum d'une manière à ce qu'on mettra le circuit qui est en cours de réalisation à la disposition de la Fédération algérienne des sports mécaniques. Le vote s'est déroulé dans la transparence. Les candidats qui se sont portés pour l'élection au niveau du bureau, que ce soit de la présidence, donc ont respecté les conditions qui sont prévues dans les statuts de la fédération et donc le choix s'est fait d'une manière démocratique.